Shosho. Mungana wanga mantsha Friday ni ri mini fhedzi mufunzi. Ndo ndi ni thinthe man ndi foni right now. Ah, ndi right mada, ndi right man. Nga ne aḽa maanḓa anga ndi right mada. And ku vhona vhafunzi vha tshi khou ṱuwa mani vha tshi khou lovha. So ini a zwi khou vhuya zwa ni tshuwisa badi se zwino ni mufunzi uri na ini nga ḓi tevhela. Habe ndi khou vhona na mukulo ni khou ṱuwelela mungana wanga. Ni khou ṱuwelela na ini. Ah, zwino ḓo ri tsho mpengelavho man, ḓo ri tsho mpengela, ḓo tshi to ntshinyela ḓuvha man. Ndi ḓo ni khesa ni a ḓivha. Ndi ḓo ni khesa. Ndi ḓo ni khesa. Ndi tshani tshikuna mungana wanga. Ndi tshani tshikuna. Ndi tshani tshikuna vhafunzi vha khou ṱuwa. Inwi na ini a ni tou vha muvhuya u swika gai, a ni tou vha na maanḓa manzhi u swika gai. Na ini nga ḓi ṱavhiwa anytime mungana wanga. Ini ndi nnyi ano ḓo sala khou ita ya maanḓa nga manzhi manzhi. Ah, a ḓo ḓi sala o farwa nga vhaṅwe maanḓa aṋu. Ho milaedza vhathu vha ḓo tea u inyeliwa nga nnyi. Ina vhuya na imisa luṱolo no nga lufhanga ni na vhutshabadi mungana wanga. A ni nyagi u A pfesesa. ḓo tsho mpengela ma ḓo tsho mpengela. A tani zwezwo. A ni ḓivhi zwo tamba ngazwo ti. A tani zwezwo tshikona mungana wanga. Iya.